Hasteni lukurokno mwkhango tisumu silna bagwi haste haphangni mungwi phalwi chanai pachika neta petuarok rang 10 taka twi nokni ongkhormaya hati hubarok. Hasteni lukurokno mwkhango tisumu silna bagwi haste haphangni mungwi phalwi chanai pachika neta petuarok rang 10 taka twi nokni ongkhormaya hati hubarogo, yangkhe Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas hinwi haste haphang samung khai tongmani jora phano bising bisingo tongkosong tongnai lukurokno thokai chamani khoroknwi BJP netarokni mung kasai phaikha. Borokni mung wngkha Khobendro Reang, Biyonjoy Reang. PTG scheme ni bwkhaktwi Tiprasa kwrwi nukhungrok nok manba jamani, phiyaba kwcharo borok khoroknwi rang riya khe rang habya hwnwi rang nawi chai tongmani koktwma. Koktwma wngkha 48 Koromsora Kochosora ponchayatni Nondi kamini lukurokni kok silchamung. 35 family hai nukhungo 1000 haya khe 600 khe namani koktwma. Tabuk Mondol President haya khe BJP ni neta aswk phang okra rok tamo yapiri naharno kamini lukurok nahar laijak. Hinkai sathai kwlaio Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas hinwi camera kotor kotor bwskango samani abo tokha thaisumu haida saka simino kaham. Bising khe mungsa kwrwi. Yang lukurokno khe khana sawi kwrwk bwtwi bai swnamjak kwtwi hai kok kwtwi kwtwi sao BJP bodolrok. Yang tongkosong lukurokno khe mwkhang tisumu silwi bohok supungwi tongo kami amchaini BJP neta petuarok. Obo hai kheno mangpili kasai phaikha chini Tripura News 8 ni mangpili bo. Khwnai naidi BJP neta petuarok bahai khe ok supungwi tong kami amchaini lukurokno thokaiwi. Parao tika thunga be. O kota uboro wa. Aina ayung sase. Bro bo o malon ne aro se. Jiute kaje Khoben so aro jotto puisa mane aro o prai 16-17 poribar ekta no. Jiute khainai ba secretary ni daityo sing ale. Khoben se bungkhe DLC member, PTG doptor ni DLC member hiye bungse collection kheye, aro chini BJP rao phaiye. Nok jiute khebe man pore. Onek jon bro abar puisa me na miya khe ponchayat wang sisa khobor mai ha. Aini bike na rogen khe hingpho, nu rang la khe ban mami aini rang ha riya to. Acha. Second student. Acha. Nu ba tini khlai nu rang dal nai hi se nu rang lao. Acha, acha. BJP khe di, Motha khe di, CPM khe di, ain khe. Acha, nong BC ni in charge khe tma? Ponchayat ni. 40 Koromsora Jonojati Morcha Mondol ni ang pho ekta ekjon je daityo je president, mata president khe chini Bijoy Reang, Maskli ni. Ang khe cashier kintu chu office berai ni brouh si. Boro jiute khe phaio chini PTG doptor ni DLC member hiye. Bumai mile laiye. Tma mung? Uko Khoben Reang, Nepal. Nepal. Khoben Reang ro. Bo para o? Jiute khemi hiye. Ek ekta jaga o. Kintu soi satta, 17ta, 12ta je jiute khe kheye. Kintu aro nogo puisa nango. Aboro 1200. Acha, bukti kisti ni puisa mai yang ton norok ta? Tabo yaguni. Yaguni? Jiute le khepe de? Kheha. Jiute khepe puisa da mari? Mario. Msa mari? 600. 600 mari bo? Spo khepai jiute le? Abo de Biyon. Biyon bo jani? Ro. Bo Kanchonsoran de? Kanchonsoran ni twi mandar tong bo khe. Tma khe tong, tma khe bo? Bo khe computer se o. Bukti jaga computer se? Aro, Berasia. Berasia o. Berasia. Bung tma ponchayat secretary de ne tma? Bo secretary. Ge tma khe? Bung le sudur bo mata se khiyo ne computer se khiyo. Ge nung no bung bera khe jiute khe mai? Bung no khe mai yo khem se ha. Ge? Bele siya, bung khe mai yo, khe mai yo. Jiute puisa second kisti mai ne, ne jiute khe di tlang kha. Puisa pho mari ha. Puisa le habya kho. Ni mung khe? Ai mung de Subidra. Bukti para? Kanchasora. Bini logi tre spo spo phai? Bini loge bo. To. Bung saung de phai? Saung ya, bro, klak tham, klak bri ko. Secretary le phai jete? Klak tham no ne. Secretary pha phai? Secretary lo? Secretary kroi. Secretary kroi? Sara. Nok man mani yagulo, tam bo kisti ni rang mai yang lai tongo naro? Second kisti ni. Acha, tam tam norok ni o jaga o geotag khaina phuru rang na huma kubui de? Bwswk na? 100. 1000? 1000. Samo na abo khe? Oh, maya Nepal tilansi. Nepal tilani? Tuma hin saina aphuru bro? Riphai di, ha nai sa. Bureau Report, Tripura News 8. Hasteni lukurokno mwkhango tisumu silna bagwi haste haphangni mungwi phalwi chanai pachika neta petuarok rang 10 taka twi nokni ongkhormaya hati hubarogo, yangkhe Sabka Sath Sabka Bikas tongkosong tongnai lukurokno thokai chamani khoroknwi BJP netarokni mung kasai phaikha. Borokni mung wngkha Khobendro Riyang, Biyonjoy Riyang. PTG scheme ni bwkhaktwi Tiprasa kwrwi nukhungrok nok manba jamani, phiyaba kwcharo borok khoroknwi rang riya khe rang habya hwnwi rang nawi chai tongma kamini lukurokni kok silchamung. 35 family hai nukhungo 1000 haya khe 600 khe namani koktwma. Tabuk Mondol President haya khe BJP ni neta aswk phang okra rok tamo yapiri naharno kamini lukurok nahar laijak. Hinkai satai kwlaio Sabka Sath, Sabka Bikas, Sabka Biswas hinwi camera kotor kotor rokno khe khana sawi kwrwk bwtwi bai swnamjak kwtwi hai kok kwtwi kwtwi sao BJP bodolrok. Yang tongkosong lukurokno khe mwkhang tisumu silwi bohok supungwi tongo kami amchaini BJP neta petuarok. Obo hai kheno mangpili kasai phaikha chini Tripura News 8 ni mangpili bo. Khwnai naidi BJP neta petuarok. Aina ayung sase. Bro bo o lalon ni aro se jiute kaije khoben so aro jotto puisa mane aro o prai 16-17 poribar ekta no. Jiute khainai ba secretary ni daityo sing ale. Khoben se bungkhe DLC member, PTG doptor ni DLC member hiye bungse khel. Bung bai rang de bo le chaha ma dao ha, abom no. Wngya de. Acha, puisa le ma mankha, nok jiute khewi man pore. Onek jon bro abar puisa me no miya khe ponchayat wang sisa khobor mai ha. Aini bai na rogen khe hingpho. Nu rang la khe ba mami aini rang ha riya to. Acha. Second student. Acha. Nu ba tini khlai nu rang dal nai se nu. In charge khe tma? Ponchayat ni. College Karamchara Jonojati Morcha Mondol ni ang pho ekta ekjon je daityo je president, mata president khe chini Bijoy Riyang, Masli ni. Ang khe cashier kintu chini office berai ni borok si. Borok duty khe phaio chini PTG doptor ni DLC member hiye. Bung bai mile laiye. Tma mung? Uko Khoben Riyang, Nepal Tila. Nepal Tila no. Khoben Riyang rowo. Bo para o. Duty khemi hinge. Ek ekta jaga o. Kintu 6-7ta, 17ta, 12ta je.